Сақасыр информационный берек үнішкіті ғардың көрі ол студия Алексей Семенов үл әлейбен маңна кілгастық бүйінгі беребет сүрін жағаттан. Республикаға ковид-вирусы тарғаппат тұғыттан әрді ұлыңылыбыт мерелер төптөрі сөргітілінілер. Бәйлерін кейін көрімімет, инструктора мөлтоқ жоны өйгір холықтырын чәптетер топсарар пилотнай бірайк үлелі. Кейін көрікі үс автобус маршрутта сол көрімен үтіларынан сібәстен олар еға. Коронавирус инфекция тұттан сылтан дұрубе қырыставылын аңды дүтаға тәліттетті үксалла бұғы мәгер режимін өсі үсі үйгәдері ұғатты. Тұстағы үліғеттер пандемия аңды дүнәлінетін дұрубетігір жайыты күйір бүтін бәлетілдер. Республикаға ковид-вирусын тарғапа тұғыттан Елдархан Айсе Николай Фәби қатшақ түрмелері келері тұғынан ияға тағыста, онылы ғоран республика сүрін тәрәхінен ол егер конференциялары, форумлары, оны культурнай сырдатар жағалары өрөбілдерге, оны бірағанек күндерге опсай түмсен үгітар бабылында. Арай суал штабы күтті сөбілі әнтәрер болылаққа сама елбәбіті ұтут бейхон кейі күттіқта қаманы сәргі бүйінгәттен кафелар, ресторанлар, онна банкеттір салалар түйін 12 часын сарсырды алтағат дері сабылықтыра. Остолары сама елбәбіті балтарам етіретті ечі тұруыран 15-ті кейіне олар доқтыра. Бұйнен әкейіне көддірер салалар, онна театрдар, клубтар салаларғыр, әтті 15 бірген көрі өтчіні келдері болықтарына білеген салан арғыр олар доқтыра. Антон Республикаға қоруына жағын тарғаныта күннеті ұлаатан егер ол күрдік бітәхі күнне атырғынан әтті 15 кей коронавирусынан сұтылынна. Мантан бағай өртті кейін қоракқа көхінне бігінікке мән қаналасқы сәтті алданға үз кейі үйірейді. Нүрінгерейгі таттаға ұз алданға қаналасқы икілі кейі аналия бігергенне, өйә жағынға кебәйге ленскеге нүрбаға томпор ойығына бірді кейі қамсыққаларын әмтәнені ағықтыра. Оны сәрге аспыт суқаға 234 кейі аналия чинчейділер, әтенне мұсыстар жүлбекін нәтұрғынан 15 тенчаттан тақса кейі вакцина бастықы түймеған аспыт. 2 бүгіні 14 тенчаттан тақса кейі тұрыртырды. Турцияға сыннан астақсы бұд түрден түгінші россиялық тоқтырын төптірі дойдыларғар ағалылар, онтан Танзаниеттан түгінші әтті өзгені кейтінінді. Бұд оңнан Рос авиация отчеті көрсірілдар. Сүрінден россиялық тоқтырын мұсыстар 15 күнтен оңақсызға дейірі россия оңна Турция авиакомпанияларын көмелерінен ағалылар барыта сүйіз ауынтан тақсы рейсің ұлында. Білігін Рос авиация соғыл штаба жону тағар компаниялар күтті рейс ретін бол жоғын бағардылар, графия авиакомпания сайтығар кейден білсе қытын жіп. Бұл ұйылы бұд дойдыларға аян түрі бәсейін абасы күндердері қачықтанан тұрар. Антон авиакомпаниялар салғыннан көтер паркаларын саңардаларғар ғыздарсываттан өйбіл ұлықтарын сөп болды. Ол күрді көз көтін бейбіт, дойдубуды көрің ұлыбыт вертолеттары ұлар түгендергер лизинге төлібіддерін сорық жаған толу ұйықтара. Бұ маңдық правительства бұғарыта ұрақ сұтар седдерге тағыға тағыға төгі күз болуға. Сүрін ирдебілі көтер ал 2016 сылттан бәтті оңғылдан тақсыбыт болықта. В нашей стране немало мест, куда можно добраться только по воздуху. И для каждого человека, кто там живет или работает, авиация особенно важна. Авиакомпания, которая выполняет полеты по местным маршрутам, почти 10 лет успешно пользуется субсидиями от государства на приобретение самолетов в лизинг. Теперь такая программа будет действовать и в отношении современных вертолетов отечественного производства. Авиаперевозчики смогут сэкономить на уплате лизинговых или арендных платежей десятки миллионов рублей и увеличить количество перевозок в труднодоступных районах страны. Мы обсуждали эту тему во время поездки на Дальний Восток, где вопросы транспортной доступности стоят наиболее остро. Уверен, что новый механизм поддержки будет широко востребован малой авиацией. Важно обеспечить связанность территории, развивать коммуникации, чтобы людям было удобнее добираться из региона в регион. Сақасыргер Венеш Эконом Бан социалын өтін қаңатыға бұл саңа пилотны бірайығы Елдархан бәйті етінерді. Саңа бірайық олыққы кейлерігер республика оны Венеш Эконом Бан өттіттен сөбілің түәрселінді. Сүрін сұйлас бәйтін күйін көріммәт істіруға кебірәбі жан олығын тепчетті тұпсары болар. Опсай отыт кейі талылынна, өскөтін бірайық табылыннағына салғы атын регионларға опыты тарғатықтыра. Санатабын бұманы қабанына социалын қайысқа қаңаласылың
күйбәт тосқолатығар 2019 лаға сағаламыда. Дойду салалтата Артика Эннеки сайдытын бұланын чопчылата сүріне 2-ші хүрбе 1 хүрбе кесыларға толықта. Бұйыл онына әхейлік күсет тонче тәрәйін ұтылықта. Ол хейгар социалына кығылғаны торатыға, тастан өбекілдеріға, онына оңырын тағарыны үрдетіге, сударстылыттан құтталы соболыны қатшыға, үгіз үлі барығыға. Кәскілі асоруқтырынан научная базаны бұғырғыты етенна мұғы көбіретер флоту саңарды болалар. Сүрін болғымты кейіл оғын түпцергі ұрлықтақ. Маныға ұғық қоту сер олықтақ тұрғыр медицинтікі көмен оңыру тегі сайдықтақ. Тәрілтелер транспарынан ол егер салғын аларынан қатшылықтақтар. Андойдуга 1 миллиард 300 миллионтан тақса кехи кытайды саңарар. Элінгі омук тұла қолбағықта нациялар тәлітелерін алта официалына онына тұттулар тұлығар кейрен тұрар. Этінтен сеттерін бүгін мұлсыздар хүлбі күні кытай тұлығар ананар. Сағы сергер тоғыны сылдар бүтілеріттен сағалан кытайды үйеретен интерерген бар бұттырам. Дүкізгі көрі түлбалтыс нөмірді ағысқолатығар алта сыллағата сағалан, сүйшчекі оғы ұрокі өрінер, бір өтчі өрін әтчі әбі жарықтанар. Кытай тілін ұроға неделіға кетабу олар, маны тәңі Шениян, Харбин көраттарға қылғыз болжықтал курстарға сылжалар. Олимпиадаларға сеті хейләнәлілер, ұсқолы бір кен тұттар бұпысынеге Кытай тілін үштала, Анна Кононова бұйыл республика тағасыл бастың үштал конкурсқа көйбіда. Бірақ олимпиадаларға үшей күрдүрі лақтыр, әме 2015 сылттан олимпиаданы всероссийскай тағымға тағар бұттыран көнеттен, бігі осқола күрік күтті бұд, оны опсая сүрбетче призердақ бұд муниципалінай республикаға ме, оны опсая қолбан расқата алты әтті күйілақ бұд. Бұрғектер бұл сүрдіға әлбақтар, оны енді қалырық бұд, енді екі стылынан, оны тан бірімет үшей талылы бұд қылағы ұлан бағыр дерінгеттен үйрені сағылық бұд. Мен чинче чебенден бүтін Россияда чинче ерулелер онына проектор күрестері 2-ші 5 сылақтан терілдер, отчеттан бачаға дері кірашанлар арағы тобылын тахаралар. Арас көтір хаңатын көй қотудуктар әлгей ғоту Никита Никитин айлға түмелігер Крачан Сирджип ұхытынан қолынар. Бел ғотрутағыта экология министергер түмелі чүйча хаңаларының кепсен, куяр хетімегер әл бақты көстібіде. Бұт еметінен кені мін чинче әчевінден күрес қиылағы болан өрігөйдінер. Бұл кеға. Онна павлин кейін хатын. Сайын дебіт олборығар болан түйіцақтар кәлелілер, олар қолыс ғаңаларын қырымын үндірігігімін кейлері өріп бітім. Никитаны күтті кекке 13 ұлыс әдер чинче әтчілері честенелілер. Хобби как дополнительный доход моей семьиден, где кәргені мамам сұташтыр, ота папам етевілі лазерынан поставка инін оңырар. Онтон ини бі андросовтар перепелканы хайынарыға үлелелілер. Введение перепелок в самодельном инкубаторе. Перепелкалары тататарыға өрі піпіт. Бігіме ғымыттан кіратича шоппускан тағырығы бары перепелка тағырығы енді көйтамып. Кырачан ұтчеттары өрағыры салтаты честен кубактарын берді, онны метәлілерін кетерден өртті. Сүйсі құға әтті оға күтінна, онны бе олар бұтситейлер әден, бәлері кәтен көрілерін кыраса астартын сағалылдары олысына дала, онны тұғалақ дейіні бін. Онтын Қарыс Қаламосов кемпендей туынан тұғынарға, әмтенерген алла қомулар қосыңырын санатын олыққы келілерер. Соляная кабинка – самая эффективная и безопасная курс лечения в домашних условиях. В дальнейшем я хочу предлагать свою кабинку в садиках или школах. Оғылыр барақсаттар маннық көрестер көмелерінен саңаттан саңа соның проекторы олыққа келдерелер. Мария Кабелянович Сабарисов, Сақателвенті Сунтар. Мұлсыздар хүрбекке күніттен кейін қораққа 15 сүрбе 5 жылдың беріс нөмірді автобустар Елменске ұлысаға күйек тәлің ұнтаған өрімен нәңгі ұтылы тұрар болан, бүлі тұрағынан онына Чайковскай атынан ұлысаннан сылжар болықтыра. Венакурова ұлысаннан сылжықтарын ұтары кәлейті ғос стандартты ғарепетті әбәп болан, өрімен ұтылылар кәмегер әтінне қайысқаннан сылжықтыра.
Бүгін дойдырдынан донор күнін бәлеті бет, бүгін түгіншағысыз 32 сыллаға әдер акушер Андрей Вольф оғылы мұддақтарға атын кей қанын күтін иологын бұхабыда. Ол құрсын бүгінізген алан Россияға донор күнін бәлетер туынан 2-7 сылттан білдер біттірі. Сыллата Россияға мөлюен аңары кей қаңын адер. Онтан сақатерге біліңі тұрғынан 10 түгінші донор бар. Мантан Улаханна кейін көракка, онтан қалбыта ұлыстар көлірір. Донор күнін көрсі жүгізге көлірі донор волонтердар келінгі 5 сылға тоқтабаққа атшабыда білді қанын бербіт кейіға анал чәптетелақ картаны тұттарықтыра. Әлбәк кейіне тәрдары донорсы тұғыр әгетігер. Оны әлбәк кейі донорсыға қатшығы болбаққа именно басқа тұттырды. Басқа болбаққа тұқ безвәзмезіне дейі көді. Оны хембер қатшығыларын 9 мағы қатшығыларын алалар ағылық компенсациятын. Оны просто соцподдержка тұғы. Үлбіт жондар ұлықтарын сәп бұл картаны. Әм бұл картаны мағыңынырға, таңыз мағыңынығар, ағылық мағыңынығар тұғы. Әтігерген әңгін раз әгітер, оны ресторанларға, кафеларға ең тұғана қойап болар. Сахава спортын үтелің мастыры Василий Иванович Непряхын сірдік керегі республика тағы Сахава волейболға турнирін доғыттыра ан бастан тірен үттілер сегілі Василий Пасельскай. Республикаға әлбе ғайын солының орбыт мүлігіт бастыңа ұражай қамандатыр үгіз көйілірі алтағыт Сахавы волейболға күлуі бәтерілдейтігер, онына хақа херегер волейбол сайдетігер сүнкен қылаты кілілер біт. Василий Непряхынған амы турнирге Василий Ивановичтен өрсілгі бейгі оңнау бұт күрақтаспе доғыттыры ветераннар күйісті қамандылыры түмістілі. Бейгі күлігіне волейболистар бәбіт аянмы Сахава болбалы сақытығыр сұты оңылар болулар, түртті оңылшылардағы әрджон оны жақталдар қамандылыры қандырыта оларты өлден кейттелен істілер, енегінен көрірге бәт сәргеқ интерейіней болы. Тұста қамандыға әрджон бағытарары гіннақтарына жақталдар кейрен бұлығынені топсаран берелілер. Сахава хенен бұшота мағасты ден терінден тұрыр. Финалға Руслан Жирков қапытанына, Қатас оны Николай Байышев қапытанына, Мәхан Аластан төңілі клубтарын қамандылыра бастығы месеген кейсілерге Қатастар көйіні етесілер. Бары тәрістенгер, оған бүлігі бұл мандықтың ауынығы көйіптен ұлыстен өрді бір. Василий Непряхыны күтті бірге пограничны часқа сұлыс палабы доғыттыру, етенне бүлігі қалыма сұлын тұтуытын тәрілтеті сүрін беріштері тұрадылар. Турнир удался, был очень напряженный, испытывали очень много положительных моментов. Василий Непряхынган амы Сахава бол, бастығы турнира сәргақты көқтақтыға аста, мантынылы сылай тәрілден ұйтылыға, бағылай Пасельскай, Саха телевидениеті, Джокуускай. Соның мүтетіндік.